Pa gobierno metemento di maneho diario di un fundacion ta dificil. SCOA ta un fundacion independiente cu ta maneha scolnan catolico na Aruba. Nan no mester di permiso di gobierno pa adapta nan tarifanan anual. Asina mes e minister di Enseñansa a pidi e fundacion pa adapta nan tarifa den fase, pero no a logra un acuerdo ainda. E diskushon den komunidat ta relashoná ku e oumento drástiko ku SCOA a anunsiá pa e aña eskolar nobo, di 75 florin pa aña pa pago di skol, pa 250 florin pa klasnan sin airco i 300 florin pa aña pa studiantenan ku ta haña lès den komodidat di airco. SCOA tin 4 aña sin oumentá e preis einan i loke nan ta kobra kompará ku otro schoolbestuurnan, inkluso esun di gobièrnu mes, dus esta Dienst Publieke Scholen, ta hopi mas abou ku otro skolnan. I esei ta un di e faktornan mas grandi den e kalkulashon di, oké, kiko nos ta bai hasi, mirando ku tambe gastonan a subi den último 4 añanan pa draai un skol. I esei no ta reflehá di un parti e preis i no e preis ni e balor ni e gastonan real ku ta kosta pa operá un skol. Pa gobièrnu ta difísil pa mete direktamente den maneho diario di un fundashon, pero a purba splika direktiva si ku tur nan desishonnan lo tin konsekuensia pa komunidat, lokual mesora lo hasi un desishon polítiko. Nos a kombersá ku e bestuur e momento einan, nos a trese padilanti obviamente e preokupashon, no nesesariamente ku e oumento, pasobra mi ke tur hende eens ku pa 4 aña largu sin un oumento e no ta rasonabel i no ta reflehá e balor i ni e realidat di awendia. Pero na otro banda e oumento, dus tin porcentahe, si ta otro 13 preokupashon serka hopi hende i komo gobièrnu tambe nos a vosiferá e preokupashon ku nan nos manda nan un karta di biaha tambe despues ku nos gesprek, puntrando nan pa rekonsiderá e desishon einan, pa pone den of kisas pak aan den un situashon di un fase. Dus proponiendo, por ehèmpel, bai for 75 florin pa 125 pa e promé aña, anto nan evaluá si mester sigui oumentá. Pero esei ta simplemente un proposishon òf un sugerensia. Manera bo ta splika, esaki ta un desishon ku ta pa e schoolbestuur tuma, berdat. Di otro banda, gobièrnu tin komo maneho ku ora di duna supsidio, ta duna 90% so. Te ora ku aña a pasa, e organisashon entregá su kuenta anual pa verifiká ku el a usa e plaka di forma indiká i akordá, e ora ta e resto di 10%. Aki tin falta di kumplimentu di parti SCOA. E parti ku nos komo gobièrnu ta rekerí ta e jaarverslag. E jaarverslag di forma ofisial ku mester wòrdu otorgá na gobièrnu i esei tin un atraso den dje. 2021, 2022, 2023. Esei ta hasi un tiki mas difísil pa nos duna e onderbouwing serka minister di Finansiën, serka parlamento, bisa esaki ta kuantu mas nos lo mester pa e fundashon kinan, esaki ta e nan gastonan, esaki ta e plaatje, e kuadro finansiero i esei ta algu ku nos lo mester pa nos por hasi esei. I nos ta obviamente hopi habrí pa wak i kombersá kon nos lo por yega na un solushon ku ta benefisiá ambos e schoolbestuur, pero tambe na otro banda famianan ku tin un òf dos òf mas yunan na skol di SCOA. Pero e Fundashon di Skol Katóliko a reakshoná awe mesora, bisando ku berdat nan ta atrasá den kuenta anual, pero esunnan promé ku si a entregá kuenta anual na gobièrnu, ku tampoko nan no a risibí e 10% di diferensia. Esaki ta pone ku gobièrnu mes, tur aña trobe, ta laga e fundashon den mas debe. E ta un asuntu ku ta rekerí un solushon. E ta un asuntu ku ta rekerí un solushon huntu ku minister di Finansiën, obviamente, pasobra esaki ta algu ku ta un beleid di finansiën over di 10% i ku ta den afwachting di e aprobashon di e jaarverslagnan via CAD, so esei ofisialmente ta e e instituto ku lo por duna aprobashon ariba e jaarverslagnan entregá. Pero tur eseinan ta kosnan ku obviamente no ta bin un dia pa otro. Mester bin ku proposishonnan kon nos ta bai verreken e último 10%. I mi ta kere esei lo mester bai hiba un kombersashon over di esaki. Pero esei no ta bai solushoná e problema awo. Loke nos ta buscando awo ta un solucion pa loke nos ta papiando di e schoolgeld pa e aña binidero. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. Ta bon pa menciona cu Stichting Katholiek Onderwijs Aruba ta existi desde aña 1970, pues 45 aña caba. Nan ta manehando menos cu 48 scol riba nos isla na diferente nivel di enseñansa. Nan ta haya subsidio tur aña di gobierno y nan mes tambe ta cobra mayornan schoolgeld pa por cubri e gastonan adicional di nan scolnan. Realidad ta cu scolnan di gobierno ta cobra entre 150 pa 250 florin pa aña na schoolgeld y SKOA te awor ta cobra 75 florin so pa cada alumno.